En vanaand kom ons by die huis en ons chat lekker met ons moes lekker gesellig mekaar. Nee. Hy is mooi af. Je moet zeggen, wat in die radio Eerste maal. Moeilijk vir jou om Hij nou nog zo niet weg. Ja, nee, ek is al aan Niemand is te zien, ja, dat wil maar gaan. Ja, dat is wel vader. Maar nog steeds niet goed besef was. Ook onderrok. Gezondheid, Jan. Op je bootje. Cheers. Dank Die eerste ete aan boord van die boot. Dat is toch net... Wat een feest. Ja. Wat jou abri. Gezondheid. Ja, zeker. Wat die kreeg en die mossels. Kreeg en mossels niet. Het is niet prachtig binnen nie, hè? Jan, praat iets daar, joh. Christa, ek sit binne in 'n droom. Buitekant is dit nat, binne is dit droog. Ek sit binne in 'n droom. Ek weet nie wat 'n droom is of dit droom of die nat droom is.